Para betul-betul Hasan ini. بسم الله الرحمن الرحيم جميع أولياء الله في الكون أجمعين جميع إن شاء الله خصوصا المؤلف الحي أحمد بن عمر الشاطري وابن الحي محمد بن أحمد بن عمر الشاطري وشيخ الحي عبد الله بن عمر الشاطري وأبنائه الحي أبو بكر الحي السالم والحي المهدي والحي الحسن أبناء الحي عبد الله بن عمر الشاطري وثم إلى روحي الحي بكر بن عبد الله بن طالب العطاس ثم إلى روحي الحي أبو بكر القدسي وثم إلى روح جدنا الشيخ الأرشد بن عبد الله البنجري وثم إلى روح كشف الأنوار بن حارس بن البنجري وثم إلى روح الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم المتعلقين بهم أجمعين أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم أسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ووصياتهم كراماتهم ويحنا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة بنية الله يفتح علينا وعليكم العارفين فقهنا في الدين علم التأويل هدينا السبيل بنية أن الله يرزقنا العلم النافع والعمل الخالص يرزقنا الإخلاص بجميع أنواع طاعة الله وعافية على هذه النية وعلى كل ما نوى بصلاة الصالحون جامعة شاملة الخيرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال وجعل البيت عن يساره. Semalam kita alhamdulillah masuk kepada pembahasan tentang hal-hal yang wajib ketika tawaf, yaitu jasidin semalam ada 10 macam. Apabila kurang semacam aja ya kah maka kada sah tawafnya. Ini hal-hal yang wajib ketika tawaf 10 macam. Yang pertama semalam menutup aurat. Kemudian yang kedua suci dari 2 hadas, baik kecil ataupun hadas besar. Maka suci dari 2 hadas, mun hadas kecil sucinya dengan wudu atau tayammum. Hadas besar dengan mandi wajib. Tahara al hadatsain. Kemudian yang ketiga syaratnya suci daripada najis yang tidak dima'fu. Keluar dari najis yang tidak dima'fu, apabila najisnya dima'fu maka kada apa-apa. Ya. Najis yang dimaafkan. Semalam di antara najis yang dimaafkan yaitu najis yang sulit dihindari, khususnya di lantai lantai Ka'bah. Ya, mungkin di situ banyak burung atau apa sehingga kotoran banyak di situ. Lalu misalnya terjajak, sebenarnya syarat tawaf itu harus suci dari najis, tapi amalnya najisnya najis ma'fu yang sulit dihindari maka kada apa-apa. Dengan 3 syarat semalam. Apa 3 syarat? Yang pertama najisnya kering. Ya. Najisnya kering. Dan kakinya juga kering, batisnya kering, jadi sama-sama kering. Nah, kemudian kada sing haja terjajak, kada sing haja
tajajak. Nah, menyebut istilah dilincainya bola-bola. Melihat aja sudah najis jajaknya, nah ini kada ma'fu. Nah ini sampai ke situ semalam ya Allah. Jadi 3 sudah kita bahas: menutup aurat, suci dari 2 hadas kecil ataupun besar, kemudian suci daripada najis. Kemudian syarat atau wajib tawaf yang keempat, ja'lul baiti an yasarihi, menjadikan Ka'bah atau Baitullah dari sebelah kirinya. Dari sebelah kirinya. Jadi bahu sebelah kiri memintangi Ka'bah. Ya kah? Nah, tembok ini misalnya ini Ka'bah, nah itu tak ulun top tak nah arah ke situ. Ya kah? Nah, ja'lul bait an yasarihi, dari sebelah kirinya. Nah, kalau ada nang betakun ajar, maka syariat ketujuh manganan yang lah. Kenapa? Baitullah kada diulah napa? Kada diulah posisinya di sebelah kanan kita. Bukankah syariat ketujuh manganan? Dijawab oleh ulama lah, kalau seandainya kita jadikan Baitullah berada di sebelah kiri kita, berarti secara otomatis Baitullahnya berada di sebelah kanan kita. Tahulah, mun kita mengandak posisi Baitullah sebelah kiri, berarti secara otomatis Baitullah itu berada di sebelah kanan kita. Kita berada di sebelah kanannya Baitullah, nah kayak itulah. Kita berada di sebelah kanannya Baitullah. Ya kan? Ini 2 orang bertatai. Orang itu di sebelah kirinya, tapi sebenarnya di dalam orang yang di sampingnya, inya itu sebenarnya berada di samping kanan orang di sebelahnya. Sah? Nah, dan jara ulama amun seandainya dibanding tak afdol atau taharat sebelah kanan Baitullah kah? Sebelah kanan kita kah? Tentu sebelah kanan Baitullah. Jadi hakikatnya kita tuh menganan, cuma menganan mengambil kanannya Baitullah, bukan kanannya kita. Sebelah kiri kita memang, tapi sebelah kanannya Baitullah. Ja'lul baiti an yasarihi. Naam. Falau istaqbalahu aw istadbarahu, maka jikalau ia hadapi akan Baitullah, mungkin apa? Tawaf berkeliling tapi menghadapi Baitullah pakai dada. Aw istadbarahu, atau membelakanginya. Aw ja'alahu an yaminihi, atau menjadikan Baitullah dari sebelah kanannya. Dari 3 keadaan ini lam yasihha, tidak sah. Ini jelas saja yang lelah. Ini lonjol ini melawan arus ini yang lah. Belum kali seputaran di kacaknya oleh askar saja. Bid'ah jadinya ya haj bid'ah. Yang kalau seandainya ada yang melakukan itu, tawafnya kada sah. Ya kan? Ka'bah dihadapinya sambil keliling gitu noh. Tawaf 2024 ya. Tren lebih tren-trenan. Baik, wa ja'lul baiti an yasarihi. Kemudian memulai tawaf mulai mana pulang? Nah itulah. Nah syarat atau wajib tawaf nang kelima, wal ibtida'u bil hajaril aswad, dan memulai dengan hajar aswad. Jadi kita hendak tawaf, awalilah dari hajar aswad. Posisi Baitullah kita jadikan dari sebelah kiri kita dan awali dari hajar aswad. Karena itu amunnya hendak memasang posisi, ya Kak, jangan mempas-pas di hajar aswad, jangan. Kenapa? Kalau pindah posisi kita kada siap, masih belum siap posisi kita, bisa nangka itu kata hereng nah. Ya kan, balu sebelah kirinya kada pas ke arah hajar aswad, atau masih haratan kan, soalnya orang yang di belakang kena bisa menunjul dahulu. Posisi kita belum siap lagi.
Karena itu ujar ulama ya kan mentanbih masalah ini ya kan hendaklah kita berdiri itu masuk ke dalam shop itu berada semeter 2 meter kah dari apa? Dari Hajar Aswad. Sehingga pas kita sudah melewati Hajar Aswad posisi kita sudah pas. Ya kah kada tahalang kada terbujur. Pas amunnya belajar di kitab jam mulai dari Hajar Aswad masuk aja langsung mintangi Hajar Aswad. Kalau pindah kan ada yang mendorong. Karena awak napa takahiga pada Hajar Aswad atau takahiga pada Ka'bah atau Baitullah orang dihigan dorong habis sama. Maka munnya sudah tawaf orangnya padat kada kau lagi bundur-burit. Paksa berjalan akan berjalan gini sampai seputaran zong aja nih putarannya nih. Kada dihitung apa. Lamun orang ma'awali ya lewat dari Hajar Aswad atau pas inya masuk ke dalam sab orang tawaf pas saja di Hajar Aswad cuma badannya atau posisi badannya belum pas menghadap ke kiri Ka'bah ya kan? Maka di saat itu zong tu tak kecuali inya beundur burit mempasakan startnya dari Hajar Aswad. Walaupun kada maka amunnya terlimpat pada Hajar Aswad posisinya belum pas belum siap maka satu putarannya itu tidak bernilai. Bapang napa jadi 8 kali berputar ngarannya 7 kali putaran dan sekali nang zong tadi nang kada bernilainya. Nah, kalau itu ini salah satu masalah nang perlu diperingatkan lah, perlu ditanbih. Nah, wal ibtida'u bil hajaril aswad bihaitsu yakunu muhadhiyan lahu fi mururihi bi jami'i badanihi dengan sekira-kira adalah ia memintangi baginya pada lewatnya dengan seluruh badannya. Memintangi pas Hajar Aswad bapintangan pas sebelah kirinya lawan Hajar Aswad. Nah itu tak amunnya tegeteng kada sah bundur burit. Nah falau bada abi ghairihi maka jikalau ia mengawali dengan selain Hajar Aswad temaju lam yuhsab lahu ma tafahu qablahu tidak dihitung baginya ya putaran sebelumnya. Nah, tidak dihitung baginya putaran sebelumnya artinya ini seputaran dari apa zong kada ada nilainya. Fa idzan taha ilaihi ibtada minhu apabila inya sampai kepada Hajar Aswad memulailah ia daripadanya maka hitungan pertama dimulai pas inya sudah sampai Hajar Aswad. Amun inya napa tadi maawalinya limpat pada Hajar Aswad. Nah syarat keberapa? Kelima. Syarat keenam wa muhadzatuhu bi jami'i badanihi dan memintanginya dengan sekalian badannya dengan seluruh badannya. Memintangi apa? Memintangi Hajar Aswad dengan seluruh badannya. Ai bi jami'i a'la syiqqihil aisaril muhadhi li sadrih dengan sekalian kenapa? Dengan sekalian bahunya sebelah kiri. Dengan sekalian bahunya sebelah kiri. Nah, yang berpintangan lawan dadanya. Fayajibu fil ibtida' alla yataqaddama juz'un minhu. Maka wajib pada memulai bahwa tidak terdahulu sebagian daripadanya ala juz'in minal hajar atas sebagian daripada Hajaril Aswad mimma yalil bab. Nah, jadi Presiden kita harus memintangi Hajar Aswad tuh bujur-bujur mulai awal Hajar Aswad sebahagiannya kada boleh terdahulu awak kita. Kalau ini misalnya Hajar Aswad kan gonol lah misalnya diameternya nah. Lalu kita pas di pertengahan Hajar Aswad nang itu nah. Hajar Aswad tuh berawal di sini misalnya yang kayak itu nah Hajar Aswad nah ya Allah nah. Ya Kak. Sekalinya mulai tawafnya mulai mana? Mulai berpintangan di sini separuh tuh tinggal
ada sah. Ujar Sidin, inya harus memintangi Hajar Aswad berataan dengan seluruh badannya. Nah, mulai mana? Mulai sini berarti ini Hajar Aswad ke ini, berarti mulai sininya. Nah, kada boleh walaupun apa tamaju sedikit, walaupun posisinya masih mengenai Hajar Aswad. Ya kan yang penting dia mau mengenai memulai dari Hajar Aswad. Oh, maksudnya memulai dari Hajar Aswad artinya dari awal Hajar Aswad. Amunnya misalnya sampai amunnya sudah tamaju dari walaupun sebahagian dari Hajar Aswad, maka tawafnya kada dihitung. Nah, ini hati-hati tadi, makanya tadi munnya hendak masuk ke sab tawaf, munnya hendak umpat bakajal lawan orang, jangan mempas Hajar Aswad. Jauhi 1 meter 2 meter di belakang. Ya. Karena berpotensi, karena macam-macam halnya munnya pas Hajar Aswad banyak resikonya. Qala wa muhadzatuhu bi jami'i badanihi. Wa kaunuhu sab'an, dan keadaan tawaf sab'an 7 putaran. Yaqinan, yakin. Mun ragu-ragu maka nang kaya disumbahyang, ambil bilangan nang kecil, ambil bilangan nang sedikit. Mun ragu ini tawaf ketiga kah, keempat kah, ambil 3. Ini tuntung kah supaya habisan kah tawaf nang ke-7 atau 6 kah, hanya ambil 6 persis nang kaya disumbahyang. Nah, ini falau syakka fil adadi akhadha bil aqal, maka jikalau ia ragu-ragu pada bilangan, mengambil dengan bilangan nang sedikit. Nah, lamun nang kayak ini Bang Jar, amun sudah tuntung hanya ragu-ragu. Tuntung sudah tawaf, sudah kepesayan sudah, hanya aku tadi tawaf aja 6 kah 7 kah. Yasiden wala athara lisyakki ba'dal faraq, tidak ada bekas, ya artinya kada membekasi ragu-ragu setelah selesai dari tawaf. Jadi amunnya ragu-ragunya timbul setelah tawaf, kada perlu lagi dibuliki tawafnya. Kalau pang tambahi lagi sekali jar biar afdal, kada perlu ditambahi. Tapi lamun ragu-ragunya timbul haratan tawaf, ambil nang sedikit. Lamun sudah tuntung kada usah dibuliki lagi. Nah, kemudian syarat selanjutnya wa kaunuhu dakhilal masjid, dan keadaannya di dalam masjid. Tawaf disyaratkan harus berada di dalam Masjidil Haram, ya kan? Sekalipun Masjidil Haramnya terkena peluasan, ya kan? Ini kan Masjidil Haram meluas. Selama ini masih dalam Masjidil Haram, biar di tingkat 3, tingkat 2 sahaja tawafnya. Kada mesti harus di lantai bawah, kada. Yang penting syaratnya ini harus di dalam masjid. Ya kan, makanya punya orang nah hendak lapang tawaf di mana? Di atas. Sedikit orang tawaf di atas. Nah, nang bakajal itu di bawah. Di atas kada. Sahajalah jar, sahaja cuma terjauh benar putarannya sedikit. Ya kan, amunnya di bawah itu kan praktis. Amunnya di atas itu mah tak jauh pada nang di bawah. Itu benar, itu uyuh sedikit dah. Hendak ada uyuh, pakai kursi roda nang beremot duduk. Nah, saya ya kan ada syaratnya Pak, orang top harus berjalan ya lah. Nah seden kaunuhu dakhilal masjid walau fi hawaihi, sekalipun di udaranya, di udara Ka'bah, au ala sathihi walau murtafi'an anil baiti, sekalipun lebih tinggi daripada Baitullah, sekalipun lebih tinggi dari Baitullah, udara Ka'bah, top di udara Ka'bah. Sidin wali ngeluarkan kesempatan ngeluarkan karomah di mana? Baitullah itu boleh lah, coba. Nah,
walau murtafi'an 'anil bait. Kemudian syarat selanjutnya wa kaunuhu kharijal baiti wasyadarwan, dan keadaan tawaf kharijal baiti, di luar Baitullah. Kada boleh tawaf di dalam Baitullah. Nang kayak apa tawaf di dalam Baitullah, jelas saja Bang. Oh inilah ngalih. Inya bahari Baitullah itu ganal. Ya, lalu bangunannya dihalusi kan. Baitullah ini mengalami beberapa renovasi. Karena itu Hijr Ismail ya, nah, itu ujar ulama termasuk daripada Baitullah. Munnya orang tawaf ya kah melewati Hijr Ismail, makanya seolah-olah tawaf di dalam Baitullah. Tawaf dalam Baitullah. Kalau yang melihat wajar pina kosongnya kan nawaninya lewat sini aja. Sarung lihat Hijr Ismail. Ada sah tawaf di situ. Ada sah kenapa? Karena itu dakhilal bait, termasuk di dalam Baitullah. Ya syaratnya di dalam masjid, di luar Baitullah. Syarat tawaf di dalam masjid. Kemudian syarat selanjutnya di luar Baitullah. Nah. Wasyadarwan, dan syadarwan. Syadarwan tuh model kayak tembok nang randah kan ada kalau nang di Baitullah di Ka'bah. Punya pernah melihat gambar apa? Gambar Ka'bah atau nang sudah pernah umrah tahu tak? Yalah ada tembok nang rendah sedikit gitu. Nah kayak itu nah. Itu syadarwan ngarannya. Nah kita amunnya tawaf ya, jangan sampai tegeteng ke situ. Kita masuk ke udara syadarwan. Mun masuk ke udara syadarwan situ, maka itu sama lawan tawaf di dalam Baitullah, di dalam Ka'bah. Nah, jadi mun hendak baka pinggir jangan baka pinggir benar lah. Tawaf napa? Tawaf di Ka'bah nih, Baitullah nih. Kalau pina ada yang mendorong gitu, nah jatah kayak itu udara termasuk ke apa awak kita termasuk ke udara syadarwan. Banti ta jangan ditaruhkan berjalan berarti kita sedang tawaf berada di mana? Di dalam Baitullah. Bapak mun kada undur hanya sah, amunnya kada undur zong am seputaran. Karena inya tawafnya di dalam Baitullah. Ya tadinya Baitullah mengalami beberapa renovasi. Kemudian nang adang ini, bangunan nang adang ini talus pada nang bahari, tapi karena inya dahulunya itu Baitullah jadi dianggap sampai ini inya Baitullah. Dan syadarwan itu bakasnya itu termasuk bagian dari Baitullah. Jadi mulai kayak menciri kamunya menciri. Maksudnya ini bagian daripada Baitullah. Jadi hati-hati amunnya apa? Amunnya tawaf jangan sampai tageteng lalu termasuk ke syadarwan. Nah. Siapa yang mengurangi bangunan itu yang merenovasi yang jadi Naqasau Ibnu Zubair. Ya, Abdullah bin Zubair. Sahabat nih. Sidin nang bakasnya apa? Ini mengurangi bangunan itu min ardil asas limaslahatil bina, untuk kepentingan bangunan Baitullah aja. Ajib. Nah inilah syarat-syarat wajib tawaf. Kita ulangi mulai awal. Yang pertama menutup aurat, kedua suci dari dua hadas, ketiga suci daripada najis, keempat menjadikan Baitullah dari sisi kirinya, dari sebelah kirinya. Kemudian tawaf itu diawali dari Hajar Aswad. Nomor 5. Nomor 6 ya kah harus takanna inya tawaf itu ma'awalinya harus memintangi dengan seluruh badannya akan si Hajar Aswad itu. Artinya apa? Jangan sampai talimpat sebahagian dari Hajar Aswad. Kemudian tawafnya sebanyak 7 putaran. Kemudian di dalam masjid dan di luar Baitullah.
inilah wajib tawaf nang 10 macam. Kemudian tawaf juga mempunyai beberapa sunnah, ya, di antaranya yaitu sunnah ngarannya romal. Di antara sunnah tawaf romal. Romal itu apa? Ini sunnah romal ini ketika orang hendak melaksanakan sa'i setelah tawaf itu. Apabila ini hendak sa'i limbah apa? Limbah tawaf itu, maka sunnah di tawaf itu ngarannya romal. Romal itu lari-lari kecil. Lari-lari kecil serta menggerakkan dua bahunya. Artinya apa? Tanda orang semangat. Hazzil katifin. Menggerakkan dua bahunya. Lari-lari kecil. Ya. Itu berapa putaran? 3 putaran. Pada 3 putaran pertama. Fil ashwaq ats-tsalatsah. Jadi amunnya orang tawaf 7 putaran, 3 putaran pertama sunnah belaju sedikit. Ya kah? Mun lari, mun nyebukah kada juga ya, belaju. Nah, belaju. Kenapa? Karena Rasulullah pernah gawe gitu lah. Ya kah? Di saat sidin diboikot kada boleh umrah aja, pian boleh umrah tapi napa? Di tahun selanjutnya. Nah, di saat itu Rasulullah dilihat dipantau oleh orang musyrik. Bahjar pinanya bebuhan orang muslim ini loyo-loyo orangnya pindah kurus-kurus. Ya kah? Pantau orang dari mana? Dari atas gunung. Bahari kan murni lah, kada ada bangunan apa-apa. Jadi orang memantau dari jauh kan kelihatan orang tawaf dari baik. Rasulullah membaca gelagat orang musyrik itu, lalu disuruhin sahabat berataan apa? Disuruh sidin bercepat berjalan. Lawan Jona menunjukkan semangat. Ya kah dalam tawaf, sehingga orang musyrik melihat bahja adanya nang lemah pang orang muslim gini semangat orangnya bujur aja, orangnya kurus, cuman apa kuat. Dan karena Rasulullah menggawe itu, maka sampai saat ini jadilah menggawe itu hukumnya sunnah ngarannya romal. Nah, tapi kada semua tawaf, tawaf nang limbahnya akan digawi sa'i. Hendak sa'i limbah tawaf itu sunnah romal. Mun kada. Nah. Kemudian sunnah juga pulang, ya kan, di saat orang tu orang itu tawaf, yaitu ittiba itu apa? yakni menjadikan pertengahan ridanya selendang yang di atas nih, ya kah, berada di bawah bahu sebelah kanan. Di bawah bahu sebelah kanan. Sini kayak ada demborida bang lah. Demborida nah, ya kak ujungnya sini. Di bawah apa? Di bawah bahu sebelah kanan. Tahtal mankibil ayman indal ibid. Ujungnya dengaran selendang tuh ada ujungnya kala. Ujungnya diandak di atas bahu sebelah kiri. Nangka. Jadi selendang tadi tengah-tengahnya andak di bawah bahu sebelah kanan. Ujungnya bang, ujung andak di atas bahu sebelah kiri. Yang hanya ada selendangnya tuh bener. Memang kalau tidak biar nah ini juga sunnah pada ketika inya hendak sa'i setelah tawaf itu. Amunnya kada sunnah ittiba. Jadi kesunahan ittiba dan romal itu yakah ketika inya hendak sa'i setelah tawaf itu, maka sunnah romal lari-lari kecil atau mempercepat langkah tadi. Kemudian sunnah juga menjadikan kain ihramnya atau selendangnya diandaknya di mana, di bawah bahu sebelah kanan, ujungnya diandaknya di atas bahu sebelah kiri. Jangan sunnah juga pulang amunnya kada bacaan berdiam, jangan memplok. Halo guys, aku lagi top. Ya kan, nggak menyangkau bacaan banyak berdoa.
nya kada kawa diam. Ya kah sunnah. Nah, kemudian sunnah pulang membaca zikir di sini. Nah, di sini ya Allah. Jadi membaca zikir sunnah, hukumnya membaca zikir nang warid nang ketika ketika tawaf. Ada jadi buku panduan umrah itu kan di buku panduan Sikung Sorok ada di situ di buku panduan itu nang dibaca nang bagusnya ya kan. Nah, amunnya kada hendak bebacaan tadi maharakan bahukah posisi awaknya orang gawi tawaf ngene takuni je orang nang umrah atau orang nang haji sorong aja lebih maharakan awak jar kau pindah tegeteng-geteng daripada bebacaan misalnya. Munnya bebacaan kalau pindah terfokus lawan bacaan ingat pulang bahapal pulang kadang nang buku panduan tadi tertinggal di hotel kan ingat lagi tuh bahwa di mana waktu top menemi ingatakan lawan bacaan menemi ingatakan posisi awak akhirnya berdiam. Ada aja. Nah, suka pilih tapi jangan meranyau itu justru menyetop nya kada kau berzikir kadang berdiam saja, jangan bepanderan lawan kawan dihiga ya kah. Menggosip akan ada yang lebih anum daripada kita aja bahaji aja 2 bulan baju sini. Nah, Naam, sunnah sembahyang 2 rakaat tawaf di belakang makam Ibrahim. Sunnah sembahyang 2 rakaat tawaf di belakang makam Ibrahim. Amun kada kawa sembahyang 2 rakaat tawaf di makam Ibrahim, maka sunnah di Hijr Ismail. Lamun kada kawa di makam Ibrahim kada kawa sembahyang, di Hijr Ismail kada kawa sembahyang dalam Masjidil Haram. Nah, sunnah pulang di sini apa? Memberi salam kepada Hajar Aswad. Amunnya jauh, kisbai ya kan, beri salam dengan Hajar Aswad. Amunnya kawa beparak Hajar Aswad, sunnah apa? Mencium Hajar Aswad. Sayyidina Umar udah menciumnya Hajar Aswad karena Rasulullah mencium. Batu jadi Sayyidina Umar kalau ada manfaatnya, cuma karena Rasulullah mencium aku juga umpat mencium. Kada gampangan Hajar Aswad lah. Nah, sunnah amunnya kawa mencium, alhamdulillah. Amunnya kada kawa beri salam aja dari jauh. Beri salam dari jauh, sunnah. Istilamul hajar wa taqbiluhum. Nah, tapi ingatan tadi mengucup Hajar Aswad itu hukumnya sunnah. Jangan sampai menyakiti orang lain, menyewa jasa orang, ya, beri orang duit, mencari orang nang pinaganal awak 2 ikong mengawalakan inya hendak mencium Hajar Aswad, lalu orang nang higa tertandang gara-gara inya. Ini ngaranya hendak menggawi sunnah sekaligus menggawi nang haram, menyakiti orang, maka menyakiti orang di hadapan Baitullah itu berapa kali lipat dosanya. Nah, ini orang tak kaji tingkat situ aja, sunnah aja mengucap Hajar Aswad. Jadi istilah benar kayak apa caranya biar kau mengucap Hajar Aswad, lalu menyewa bodyguard gini disewa, dengaran bodyguard gini tahu apalagi orang nang pindah kurus berdahulu sudah tapalacong tuh pang dapat sidin nang ganal awak gitu ya Allah. Nah, akhirnya orang baik orang misalnya mendoakan memaklumi aja orang hendak sekali samustawa umrah hendak mencium Hajar Aswad, orangnya menyumpah, ayo nyumpahnya di Baitullah itu kadang kabul benar. Mana orang sarik haram pulang tergawi nang haram hendak menggawi nang sunnah, tapi sekaligus menggawi nang kan itu hendak mengucup Hajar Aswad. Amunnya kawa aja, munnya kada kawa kada usah dipaksakan. Al istilamul hajari wa taqbilu. Naam.
cara memberi salam Hajar Aswad pang bagaimana? Nah yang kalau ya kah? Caranya yaitu Hajar Aswadnya jauh ya kalau tangannya diisyaratkannya ke arah Hajar Aswad kemudian diciumnya. Oh. Jangan terbalik isbe berdahulu ya kayak itu janganlah. Nah, ya. Nah salah terbalik nih. Nah kayak itu dulu mengisyaratkan ke arah Hajar Aswad, hanyar yang tadi dicium. Nah. Asyara biyadihi wa qabbalha. Itu cara memberi salam kepada Hajar Aswad. Nah. Kemudian pula orang nang tawaf apabila sampai di multazam sunnahnya berdoa. Sunnahnya berdoa karena multazam itu salah satu tempat yang mana di sana apabila orang berminta kabul, tempat nang diistijabah ya, dikabulkan oleh Allah Taala doa-doa orang nang dipanjatkan nang di sana ya. Di mana andaknya multazam nih andaknya antara Hajar Aswad lawan pintu Ka'bah, antara Hajar Aswad pintu Ka'bah itu napa multazam. Sunnah juga berdoa di Hatim, katanya Hatim. Itu antara Hajar Aswad dan makam Ibrahim, antara Hajar Aswad dan makam Ibrahim. Nah inilah masalah yang berkaitan lawan tawaf. Sebuting lagi syarat wajib tawaf nih, sebuting lagi baca dulu kaunu kharijal baiti wasyadarwan wal hijr wa adamu sarfihi li ghairihi, wa adamu sarfihi li ghairihi. Ini saya sebuting wajib tawaf kata baca tadi, yaitu adamu sarfihi li ghairihi, tidak berpalingnya karena selain tawaf. Ini nang kayak apa nih? Misalnya yang ini kan memang hendak tawaf sudah 2 putaran 3 putaran, sekalinya pas melihat di hadapan inya misalnya ada orang yang berutang lawan inya 10 juta 20 juta waktu di kampung, dicari di kampung nih linyar benar ya kah, linyar pada walut lagi ngalih tangkap ya kah, sekalinya pas terdapat sidin ba umrah, duit nang diutangan sidin tadi dibawa sidin doa ba umrah ya kah, terdapat di situ bawa umrah kah bahaji kan misalnya mangi ini no musuh sorong waktu di kampung kada kau terdapat ya kah, lalu diubahnya niatnya tadilah nang bakasnya tawaf, diubahnya anak mengejar orang nang di hadapannya akan berubah di tengahnya anunya niatnya tah. Nah itu dapat membatalkan putaran tawafnya deh. Paksanya itu hendak tawaf tuh bahasa pulang bahasa. Nah itu syaratnya atau wajib tawaf yang terakhir, yaitu tidak mengalihkan tawaf kepada selainnya, kepada selain tawaf. Ada musarfihi li ghairihi, kata labi gorimin contohnya seperti ya menyasah, memberak orang nang tak utang lambat lamun inya alihakan niatnya tadi napa hukumnya? In qata'a, terputuslah tawafnya. Fa in sarafahu in qata'a, jikalau ia alihkan tawafnya terputuslah tawafnya. Nah habiskanlah ya. Habis hal-hal yang wajib di saat tawaf dan yang sunnah-sunnah juga habis. Nah
wajibatus sa'i. Sekarang masuk kepada wajib sa'i atau hal-hal yang wajib dilakukan ketika sa'i. Ada berapa? Arba'atun, 4. Yang pertama, ayyabda'a fi kulli witrin bis sofa, bahwa ia memulai pada setiap hitungan ganjil bis sofa, dengan sofa. Wa ayyabda'a fi kulli syaf'in bil marwah, dan bahwa ia memulai pada setiap hitungan genap dengan marwah. Inya kan nang itu, inya orang nang sain itu, iyakah 7 kali, ya kala 7 kali bulik, 7 kali berangkat. Nah, maka jasidin awalilah pada setiap hitungan nang ganjil dari sofa, dan pada setiap hitungan nang genap dari marwah. Jadi nang sain itu 7 kali bulik dia kada nang ke sofa lalu ke marwah ke sofa sekali kada, tapi dari sofa ke marwah sekali hitungannya. Karena dari marwah berbulik ke sofa 2 berarti, dari sofa pulang ke marwah 3, marwah ke sofa 4. Nang itu tah sampai 7 kali bulik. Amun jadi hitung pipi berarti 3 kali setengah aja, kada sampai 4 kali bulang bulik, kada kan 3 kali setengah aja. Tapi ingat kan, nang ganjil mulai sofa, nang genap mulai marwah. Nya kayak itu apa? Babuhan sahabat bertakon dengan Nabi, ya Rasulullah, mulai mana kita? Mulai saing ini, mulai sofa kah? Mulai marwah kah? Jadi Rasulullah menjawab, ibda'u bima bada Allahu bih. Awalilah dengan sesuatu yang Allah mulai. Dalam Al-Quran, inna sofa wal marwah, sungguhnya sofa dan marwah min sya'airillah, termasuk dari syiar Allah. Nah, mana berdahulu sofa hanya marwah, karena itu pun dibaliknya mulai marwah berdahulu, mulai sofa pada ada hitungannya. Nah, setiap nang ganjil dari sofa, setiap nang genap dari marwah. Jadi punya orang posisinya di sofa kadadainya ragu-ragu apakah ini nang 2 kah atau 3 kah? Jelas saja sudah di sofa tuh ganjil, ya kah? Menandak ragu-ragu nih 1 jakah hanya 3 kah? Pasti jawaban orang adanya lah, adanya tak jauh benar. Jadi orang punya sudah posisinya di sofa, pastinya di saat itu inya dalam ganjil, hitungan ganjil. Inya di marwah pastinya saat itu inya dalam hitungan genap. Kada. Baik, ayyabda'a fi kulli witrin bis safa wa ayyabda'a fi kulli syaf'in bil marwah. Wa ayyakuna sab'an, dan bahwa adalah ia 7 kali. Yakinan. Sama aja yakin. Falau taraka minha syai'an lam yasihha wa in qalla. Maka jikalau ia meninggalkan sebagian daripadanya, syai'an sedikit pun, ya, kalau ia meninggalkan sebagian daripadanya sedikit pun, lam yasihha wa in qalla, tidaklah sah sekalipun sedikit. Jadi jangan sampai bertinggalan, harus yakin betul dari ujung sofa sampai ke dari sofa ke marwah. Ini ada aja garisnya, ya kalau punya ini batas sofa. Nah, ini batas marwah. Jadi jangan sampai berputar sebelum mencapai garis itu. Mungkin sudah ada sampai ke garisnya, hanya berputar kah? Bahasa pula ke marwah. Karena ada di marwah situ ada garisnya pula di marwah sampai sini. Nah, sampai akan ke garis itu, namunnya sebelum garis itu jangan berputar dulu. Amunnya berputar sebelum itu kan dihitung, ya kah? Karena ini dihitung meninggalkan sebahagian daripada sofa ataupun marwah. Nah, wa an yakuna sab'an. Kemudian syarat apa? Atau wajib sa'i yang keempat, wa an yakuna ba'da tawafi ruknin aw qudumin, dan bahwa adalah ia setelah tawaf rukun atau tawaf kudum. Ini sudah dibahas semalam di awal di rukun haji,
bahwasanya nangaran sa'i itu kadakawa betung gal inya harus bakawan lawan tawaf. Tawaf napa? Baik tawaf kudum atau tawaf ifadah. Tawaf kudum orang hanya tuntung berihram lalu ke mana? Masuk ke masjid tawaf. Nah maka di saat itu inya tawaf kudum, inya belum wukuf lagi di Arafah, tawaf kudum. Mun inya hendak sa'i limbah itu boleh. Tapi kalau setelah inya tawaf kudum, maka inya kada ada kesempatan lagi untuk napa? Untuk sa'i, kecuali kena limbah wukuf lalu berboleh ke Mekah tawaf rukun atau tawaf ifadah. Di saat itu hanya inya boleh sa'i. Jadi inya dua pilihan. Ya sudah, an yakuna ba'da tawafi ruknin au qudumin. Bahwa adalah si sa'i ini setelah tawaf rukun atau setelah tawaf kudum atau tawaf kedatangan. Tawaf kedatangan. Nah, ambah pang nang mana nang afdal sa'inya limbah tawaf rukun kah atau tawaf kudum kah? Dua-duanya ada je nang mendakan afdal bisa. Amunnya limbah tawaf rukun afdal menurut Imam Ramli. Munnya limbah tawaf kudum afdal ya menurut Ibn Hajar. Intinya keduanya baik sa'i limbah kudum tawaf kudum atau limbah tawaf rukun, dua-duanya ada aja yang memandangkan afdal. Itu serah aja anda mau ambil nang mana kata Bapak. Nah, sisa masalah yang biasanya ditanbih atau diperingatkan oleh guru-guru kita yang mengadakan manasik di Tarim lah, nangata bahwasanya jasidin sa'i ini mengalami perluasan. Ada sa'i qadim, ada sa'i jadid, sa'i hanyar lawan sa'i bahari, pesa'ian bahanyar, pesa'ian bahari, ya kah? Pesa'ian hanyar ini itu khilaf, banyak banget khilafnya antara ulama. Nah, hidup di zaman sekarang bahkan ulama-ulama yang di Saudi aja banyak nang khilaf. Babuhannya juga nyata khilaf di situ. Cuma karena di bawah rezim sana dan rezim di sana otoriter yang lelah, jadi babuhan nang kada wani anak apa nang kada sepakat kada wani bepandir. Ambah pang napa jadi amunnya kita jer sidin deh munnya hendak sa'i usahakan mun sa'i di sa'i qadim, sa'i bahari, di pesa'ian bahari. Bawang pesa'ian bahari itu napa? Pesa'ian bahari itu ujar sidin bang lah ulun ini orang kada bisa umrah ya kita tahu. Jadi sidin sa'i qadim nih bila syak tanpa ada ragu-ragu, tanpa ada khilaf, yaitu nang dijalani orang nang berkursi roda wahine. Inya jar di sa'i pesa'ian itu inya ada tempat khusus nang dijalani oleh orang nang berkursi roda, orang nang tuha apa segala macam. Nah itu jasidin itu kada ada khilaf, itu di situ sa'i qadim. Jadi mun hendak sa'i di situ sa'i. Dan orang kada nang menangatinya, kalau orang menangati misalnya ini khusus orang tuha kada ada. Ayo kita umat bakajal di situ kada apa-apa juga sih. Kada apa-apa juga tah. Tapi kita ihtiyat mengambil di situ sa'i. Insyaallah 100% situ sa'i qadim. Menghindari khilaf ulama. Nah, ini masalah perlu ditanbih. Nah, kemudian jauh pulang faedah nenal kita dengar semalam dari nama dari guru Rifan lah, guru Rifan ya kah jasidin mun aku jasidin apa jasidin semalam sa'i jasidin mau unting waktunya limbah asar jasidin. Kenapa ini faedah nih? Kenapa? Karena di sa'i itu jasidin ya kah mustajabud dakwahnya limbah asar. Mustajabud dakwahnya itu limbah asar. Jadi munnya hendak sa'i ketika umrah atau misalnya haji ya, maka jasidin nyakawa aku pang jasidin mau unting dapat jasidin limbah asar.
Jadi tulak ke mana, ke mikot, ke Ji'ranah atau Hudaybiyah atau Tan'im, orang mau umrah tulaknya zuhur. Karena sampai bebulik ke mana, ke Mekah, tawaf ayungannya sampai waktu asar. Karena sa'i ayungannya waktu asar. Nah, jamin. Dan di sini di wajib sa'i kita kada menemukan syarat apa? Syarat yang tertera di tawaf, seperti misalnya harus suci daripada hadas asghar atau hadas akbar. Nah, karena itu apabila orang di saat tawaf, tuntung tawaf sekalinya tak antut misalnya, ya kan, lalu hendak melanjutkan sa'i, nah jar amunya seorang hendak berwudu jar, ya kah lambat pulang jar. Nah, pertanyaannya, bolehkah sa'i kada berwudu? Apa jawabannya? Kata Jepang, sa'i kada berwudu sambil berwudu repot ya Pak. Artinya sa'i dalam keadaan berhadas kecil, bolehkah? Boleh. Sa'i kada disyaratkan suci daripada hadas. Yang disyaratkan suci daripada hadas yaitu tawaf. Karena nasnya memang kayak itu, Rasulullah, as-salatu tawaf. Sembahyang itu nang kaya kada itu balik, at-tawafu shalah. So tawaf itu nang kaya sembahyang. Bedanya sebetulnya illa annallaha ahalla fihil kalam. Kecuali Allah Taala mahalalakan di sana bepandir. Karena itu di dalam tawaf terketat sedikit syaratnya daripada sa'i. Nah, la ilaha illallah. Nah, ada sunnah apa? Sunnah yang berkaitan lawan sa'i, yaitu ada ngarannya sunnah, ngarannya harwalah. Harwalah itu apa? Harwalah itu larian sedikit lah, lari-lari kecil. Antara mana? Antara wallahu alam, ini di sa'i itu jar ada apa? Ada di atasnya warna hijau kah? Nah, itu tahunya orang yang bisa bawa umrah nang kalau ditakuni ya lah. Di atasnya ada nang berwarna hijau. Kubah kah atau apa? Kaca kah? Lampu, ada lampu hijau di atas pesa'ian. Maka apabila sampai di atas lampu, di bawah lampu hijau itu, sunnah kita lari-lari kecil. Ngarannya itu sunnahnya itu ngarannya harwalah. Namanya harwalah. Nah, ini ngaran ilmu praktek nih lah. Kita tahu di dalam kitab ini cuma ada bisa praktek. Nah, soalnya lampu aja lah, ada lampu di atas lah, lampu hijau. Nah, sampai di lampu hijau itu tak, di saat itu sunnah harwalah, lari-lari. Nah, tapi perhatikan Bang, orang terganggu kalau kita kadang jangan sampai menyikut orang, jangan sampai apa segala macam. Nah, ya kan itu di tanbih dalam nama takdirat. Bihaitsu la yata'adza wa la yu'dhi ahadan. Jangan sampai mengganggu orang lain. Namunnya kita tadi sa'i di mana? Di sa'i nang tempat orang nang bawa kursi roda tadi lah, jangan dipakai ini. Ya kan? Kasihin tuh kipik-kipik tadi nang tua-tua tadi lah. Jamil, wallahu a'lam. Bismillah. كما سبق الصين من شامل الخيرات الدنيا والآخرة. الفاتحة. أنا من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا فقهنا قرابتنا في دين وقتلنا وثابتك رب العالمين وجعلنا من سال غفرنا وقلتنا ولي سواك وجعلنا من خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وصلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين.